Assalamualaikum. Saya mau kasih tips cara meredakan batuk saat tidur pada bayi dan anak. Langsung aja ya, Bun. Pertama, kita rebus air sampai mendidih, terus kita angkat. Kita tuang airnya ke dalam baskom ya, Bun. Terus kita kasih minyak telon atau minyak kayu putih ya. Di sini saya pakai minyak kayu putih 5 tetes aja. Atau kalau mau lebih banyak gak apa-apa sih. Setelah itu kita aduk-aduk ya, Bun, biar minyak kayu putihnya larut bersama air. Kita kasih minyak kayu putih pada punggung dan juga dada bayi ya, Bun. Tapi kalau mau pakai minyak telon juga nggak apa-apa sih. Tapi aku lebih seneng pakai minyak kayu putih, soalnya hangatnya begitu terasa dan juga baunya tuh tahan lama daripada minyak telon menurut aku. Lihat dedeknya aja pulas sampai kayak gitu. Kita kasih minyak kayu putih agar hidungnya nggak tersumbat sama ingus, jadi dia bisa tidur. Terus kita kasih baskom berisi air panas dan juga minyak kayu putih tadi di dekat dedek ya, Bun, dekat dia bobo, agar uapnya bisa terhirup dan bisa lega pernafasannya, jadi dia nggak batuk seperti ini. Atau bisa dimasukin dalam kelambu agar uap air panasnya nggak cepet hilang. Tapi nanti kalau udah agak dingin bisa dikeluarin kok itu air panasnya, biar nggak berbahaya buat dedek yang lagi tidur. Gitu aja, sekian tips dari aku. Sekian ya, Bun, tips dari aku. Semoga dedeknya lekas sembuh dan semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe.